Ia, vi ele atua nei tai au Samoa, fia foi whatalo whatu, i le swafa manu malo Yesu nei tai au, i te tonu o le taimi fo e mata e tapo kalame masani, a solua taitasi, ia e whapena antu ina tua i wha malosi, i tu la taimi whapenei, ia, vi ele atua te tonu o le amata tapo kalame statalo, ia, vi ala o elo mātua tua, o le atua Abrahamo, Isaako, mai Yakopo. O le atua sisiri ese o le o le malo si uma le mana. O mātou iai le neita e aolo, mātou atua malo watonu o Samoa. O mātou sauni, mātou te whaasoa e ala ia wafionga pa ia ma wafionga mamaru le atua. Ia whetalai mai alo nganga i le neita e ao i o mātou loto. Whamatala mai oe wa fionga ia te mātou. Awa o mai oe whamala malama mai oe whaia onga mai oe ro mātou atua i reita e au. Awa e leise poto e whamatala awa fionga. Sei vanga nalo mana le atua. Whamanuia ia Samoa le reita e au. Whamanuia i tamama tua, tina mātua, whanau, tupulanga. Mana tua foi mau auna pa ia le atua i reita e au. Whaamanuia i o atu iai lau whaamalolonga. O i fo i se tase o whata o tolia le mai o tino. Ia tamau wala au le neita e au whaamalolo atu ia te ia. E ala le suafu pa ia o Yesu ke viso. Ia tele so wi inga i le nei aso lo mātou atua. Ono lo suafa Yesu. Amene ma mene. Ia i ele atua o te tonua. Ana ia foi nei taimi fio toi maua. Ia tata noe foi whaasoa e ala ia fionga marua le atua. Ina ia pea no whai atu foi i se whaasoa o te au. E leo se poto, e leo se atabai o sesi. E leo se anga waa o sesi. A bene, a o le alofa tu no le atua, ma le wana au le atua. Ia mawai awa no whapenei, e whaasoa ai, e ala ni sosoani o lona mana, ina ia whapena ona tātou ngāru lue whatasi. Ia wala wale whina ngalo o le atua, e au ngā fo i tau longolongo e ala ia whionga pa ia le atua, e tupu ai lo whatutua. Ia, ia le atua, ni tai au tātou tusi whai tau nai wai lunga, o le ke neses fulfitu, whai pumamopo ni tau pumamua. O le wala au le atua, o te tonu ia, e tele tu ai ngā wala au le atua e wala au i tātou. Ia e le lope wala au o e le atua o se palemia. Ia pe wala au foi o e le atua o se taitai o se ekalesia. Ia pe wala au le atua ia toi o se whailaunga po se whaifeau. Fai evangelia, apostolo perfecta, po le alava le wala au le atua. Ia ese uma le wala au le atua e le mwhai o na tutusa uma i tātou le wala au le atua. Tofu lava e wala au uma le atua i a tātou. Ai ese le whaonga ina o tātou. Amene. Aleluia. O te whita noala ne tai au i atu o le wala au le atua. I le o langa o le tangata le o Abrahamo. O le wala au le atua i Abrahamo. Ai li e manei se o whaitoa mo mbota tusi tai au ni. O le iwa se fulu ma le iwa o tausanga o Abrahamo na whaari mai e le li i Abrahamo ua whapea mai a teia. O au o le atua e ou le malosi umalawa. Ia e savali o luma ma ia sao la wa mio. Ta te o sia le whengai ngā ma oe. O te matuafa to te leina lava au whanau. O na whapau whaole o Abrahamo, o na whetalai mai leo le atua ia te ia o whapea mai. O au nei o te whai atu, whauta, o ia te tā ua le whea ngainga, e whai e oe, e whai foi oe ma tupunga o nu e tele, e le toi wala aulo i ngoe a Abrahamo, a o le ai ngoa o ia Abrahamo. Awa o te whaia oe matupunga o nuu tele. O te matuafa a unu ola ina oe. O te whaia oe matupunga o nuu. E tupunga mai a te oe o tupu. Amene ia via le tua. Te loa atoi maua sisi o taimi na ngai ai olo toi nofo le tusi leo. Ia matoi whaso solo ia ilau whaitau.
O le mana aua le atua ia apere amo ma le folofolanga le atua ia apere amo. O le te le i o le whamanuianga le atua po o mea ia na fola e le atua ia apere amo. I le wala aunga o apere amo. Amen. Ai ele mea na mana o i le atua i na wa fola o na manuia ia apere amo. E ele mea na mana o i le atua ia apere amo ia whapena o sa vali ia apere amo. Whai mere tala le atua ia apere amo. Mai apere amo o au o le atua. Ia e sa vali o luma ma ia sa o la wamiu. Amen. Te lo o le tāua, so se tangata e wala au i le atua. Amen. E ta tau o na whaalelia la tato wamiu. Amen. Kasi le mea e wa ayo iei, e a wala au o e le atua i se me fina ngalo i le atua po le hale wala au ngoi. O le mea mua alinge e kaunga siate e tātou, ma whaalelia i tātou, o tātou wamiu. Amen. A wa ale le leia tatou wa miu. Amen. E le tusa ai ma le wana au lai wana au ai fe metala tus pa ia dia tatou sa vale tusa ma le wana au o wana wina i tatou. Amen. Longo winga e ta ua tele la e so se au ona so se tangata e vala au ye de tua. E ta tawana mutua le leila na miu. E tau ona sa vali le lei ma le ia tusa ma le vala au la vala au wina i oia. Amen. O le mea la na mana o i apere amo na mana o i le atua i apere amo. Fai mai le atua i apere amo. Mai o au o le atua o le o le malosi umalawa. Ia e sa vali o luma ma ia sa o la wamiu. Waiwa. O le mea le manga o i le atua i apere amo. Manga o ia sa vali apere amo i ona luma. A ia le leile a mio apere amo. Amen. Manga o le atua i apere amo. Ia sa o la ngā mio aisea. Langa i te le i o le folfolanga le atua. Po se wha manuyanga le atua. I le o langa o le tangata leo apere amo. Por ka mangi i apere amo. Amen. Mai mela le atua i apere amo. Mai le atua i apere amo. O le whea ngainga ta te osia e osi ma me le whea ngainga e osi hau. Ma oi. Te tatano te oi le mele o le whea ngainga. Mele o le whea ngainga e osi e tangata e to olua. Whai ngofia i o na tato malama a sa uni se tamai tai po se ali e whai poipo. Ia e osi le la whea ngainga. E to olua la tangata e osi le whea ngainga. E pei foi la o le atua molona nu. O le atua foi ma apre amo. O le atua foi mo oe. Amen. O le whea ngainga la. O le mele e osi e tangata e tō mua. O le mea la le mana o ai le atua wa e tele la tō ina whea ngainga. O le whea ngainga le na mana o ai le atua ia apre amo. E osi e le atua ma apre amo. Na whai e le wholawholanga le atua ia apre amo. Whai mai e whai oe matupunga o nuu tele. Ke lore si tala mana ia i tuspa i pora fionga le atua. E whai mai le atua ia apre amo e tupunga mai a te oe tupu. Ma ai le manga ia mai le atua ia apre amo me e tupunga mai a te oe tupu. E iela le kare kele o whabangu ianga le atua i kakare apre amo. Whai mai whai kumami. O te matua whaato a tele ina lau whanau. Koe whai mai le atua ia apre amo. E whai oe matupunga o nu e tele. Toi whai mai le atua ia apre amo. E suilo i ngoa. Amen. Ba higa sui le atua le ngoa apre amo. Ina ua sauni le atua e whai le whea nginga ma apre amo. Toi whai mai le atua ia apre amo. O te matua whaahulu ola ina oe. Toi whai mai whai le atua ia apre amo. E tupunga mai a te oe o tupu. Mai e whaatuma wina le ta whea nginga ma oe malau whanau. Toi whai mai le skala le atua po le se talainga le atua. E whaavavau le whea nginga. Ai vai. Toi whai mai le atua i apere amo. E whai au mātua i atu oe. Mau whanau pe ama vai atu oe. Koe whai mai whai le atua i apere amo. E whua i atu oe le nuu o kanana. Toi mai le atua i apere amo. E whai whai au mo o tua tua. Vai vai. Mi whai au mo o tua tua. Ola se whaamangu ianga. Nga fola e le atua i apere amo. Amen. Ai kei lo e tau sanga o apere amore wai. Whai merita la tuspa ia. O le iwa se fulu ma le iwa o tau sanga o apere amo. Amen. Na whaali ma yeile atua i apere amo.
ai ngofo la me tilo mai wa ai tau sanga ia o mai ele folfolanga le tua ia pele amo ua le fe me wa iwa sfulu iwa le ngawinga ko e kasi ale kausanga se lau tau sanga wa pele amo e fola atu e le atua ia wha manu ianga po le whea ngenga le ia pele amo e te lo e fe metala tuspa ia na wha pa ufa o a pele amo amen na wha pa ufa o a pele amo ai fe metala tuspa ia nga aka amen fe menga aka isa e wo manatu wifo a pele amo o ka se folfolanga ina tele o ka se ke leo ringi wha mangianga wa wha manguia mai ai le atua ai a o ia le wa se lau o kausanga amen ai fe kau le inga o koe kau e pera mo se lau kausanga iwa sifurunga ia la ngawa amen wo kele la kausanga e wha fea mo koe kupu e ringi mea amen aka ira yo a pera amo ele kari kongo kele apel abo o le ma fau apel amo kele o nga kausanga o ma kua foi ala nga ia sa a le wo ko a mai le folfolanga le atua a wo kele o kele o la kausanga malanga va amen ke lo me nga fai mai ile atua ile amakanga o le fai pule o le ka o le kusile fai mai le atua ia apel amo o le atua o le o le malo si uma amen ngai lo le leia le atua si la fie le atua mangako le kangaka amen manato tata ngai lo le atua la ngona aper amo familia atua le amtanga ya aper amo o le atua o le o le malosima amen ke lo pe avaku lava le folfolanga le atua o fies furo kausanga pe te le tari tonu yo kausanga ma le kaimi wa avaku ia eilo o le atua ngai wala ua oi amen ia esi la fia mo tatou langona o le atua e onga le vala au e pule le atua i o kako waso mo kako kaini amen aleluia me la nga aka yasko ingo apele amo ki lo nga fa mangaku e apele amolo nga kali i do isamai di le atua amen nga fa mangaku e isamai di wa ko wa filiki me le ma fo apele amo o le o la le di amen a kongwe o kangaka ngi fa ka ngu o le mele fa mai e le atua a fa mai le atua le ai e fa ngau mai ai a o le tangata amen e fa ngau mai a se ka mai a ulu oi il ma ka ukia yo o va venga ma me te tele na fa le atua ya pe e o foi la ka wa avala au le atua ya o vala au le atua ya o ia e lo o le atua e o ngale vala au amen so se vala au ale atua se tangata ia i lo o le wha manu ianga fo i le meanga e ia i le manu ia o le atua i le meanga o au inga koi oi amen o e vai le folfolanga le ale atua ia apele amu kele i o kausanga o apele amu e le i mangaku apele amu fa pepe ko e kupu se me fa pe ia amen me fo nganga aka i fo i sara ia i dong fari ia amen e le kari kongu le kaini o le tele lo atato e le tali tonu le taimi e vala au i le atua amen ai se e ka ku ki ka ngofi mo fika o ka ko kaimi mo ka ko waso fika ia po kalami inga mai lo i fika o mame inga mo saula le vala au le atua ai ke ku o le vala au le atua i le meala ia i oi amen haleluya ai e lo o le atua i o le vala au e pule le atua le vala au e pule le atua i o tato waso o tato taimi amen ia le atua mai la le atua ia pe amo tate o sia le whenenga ma oe o te matua wha ato o tele ina lau whanau o na whapa ufa o le o apere amo o na whetalai mai leo le atua ia te ia wa whape mai o au nei o te whaia whaauta o ia te ita ua le whenenga e whai ma oe matupulanga e whai oe matupunga o nuu tele e le toe wala aua lou i ngoa i apere amo a le ai ngoa o ia apere a amo amen e te lo oe awala au le atua ia tatou e iai mea te tau ona ave e sea mai tatou amen a iai e awala au le atua i o tatou olanga e te tau fo ina wha le leia lau pito la au amen e wala au le atua i e fo ngai mea e kaunga ave ese ma oe aisea e fika uma mea umaunga le wala au le atua lo wala au i kako amen
Haleluia. Fa peo wa wala aula o se ka ingo wala au o se fe au e ka kau fo i matua fa le lia le a mi o fe au esa na ngole wala au nga e fika i lau poka labe i le wala au nga o o fe au e ka kau mama kwa le lia la wa mi o. Amen. Haleluia. Po le alama la le to ina wala au le atua yo ka ko volanga e ye me ka kau nga ave se mai tatou po i vai nga mangi mea fa le ko mo ka ko e ka kau nga suia mea ngai o tatou volanga vai yo e wala au le atua mai le atua ya pera mo le ko ngola o le ngola o apera. Amen. Ia le atua mai le yo le atua e le to wala au lo wi ngoa ya apera mo ale ai ngoa o ya apera amo awa o te whaia o e matupunga no i tele o te matua wha aulu ola ina oe. Amen. O le ale mele o e wa ai e le wha bungi anga le atua. Pai mele atua o mkua wha aulu ola lengo winga o le amatua manguia makupu ola a pele amo. Amen. To a tele tangata tu tupu mai a pele amo. Aisa pai mele atua o au o ke makua wha aulu ola o e a pele amo. Amen. Mai le io le atua ia pero mai awa o te whaia oe matupunga o nu e tele o te matua whaulu ola ina oe o te whaia oe matupunga o nu e tupunga mai fo ia te oe o tupu ngai i o le suoi whaamangianga le ale atua ia aperamu te mai e le kasis whaamangianga le atua ia aperamu wai o whai mai e tupunga mai a te oe tupu ia le lopo po e wa ai mai tanga i mai le leita au te lo e a fa manguia le atua ia o el kama martina ke lo e kafe akule manguia nga i la whanau. Amen. Fe pe kupunga mai ki o i ka mai man ka fa o nga inga le atua o ngi kupu o ngi pale mia o ngi lo ia. Amen. O ngi faia o nga pe kupu mai o nga ka manguia pa penga ke lo a fa manguia le atua ia o e ke wa aku e kafe akulo manguia nga i la whanau. Wa ya pele am ele ingaka ya pele amol manguia wa pele am ke wa kafe akul manguia le nan fana o le si me nga fa ile to ya pele mai o kafe nga le fe mi fa va va. Amen. Fe mi fa va va le fe nga le o le me nga fa ile to ya pele am le fe nga le fa va va fa me ya pele amo ye e kausia le fe nga le le ngawinga ho lai apele amo kaukua ngā ma oe le whea ngenga le wata o sia i la soni. Amen. E whape ngā whekako awala au le atua ia oe makako e kakauga tato tau sia le leire wala au le atua. Whakau guu le leire wala au le atua ia kako. Amen. Hallelujah. Mai la tala tuspai. Mai o te whaatu mawina foi o la ta whea ngenga ma oe ma lau whanau. Ia la tu pulanga pe ama vai atu oi vai e faku mo winga e ku le taimi o apele amo ai o ku ia fanga o apele amo mo fanga o apele amo kilo le ku fa yo ki amanu ia lo wola ngai le tu mo lo wola ile tu e lo e kafe aku le manguia ngai lo fanga. Amen. E o ku le manguia nga o e pa fa manguia le tu ia e kafe aku lo fanga o manguia ile fanga. Amen. Hallelujah. Fa mai o te whaatu mawina foi o la ta whea ngai ngā ma oe. Ma lau whanau ia la tupulanga pe ama vai atu oe. Mai e whai ma whea ngai ngai whaavavau. Ia whai au mātua i atu oe. Ma au whanau pe ama vai atu oe. Mai le i o le whataringa le tua. Mai o te whoa i atu oe. Ma au whanau pe ama vai atu oe. O le nuu o lo e au mauai, o le nuu malawa o kanana, e whai mō la tau e whaavavau. I man tua le melo kana ngau ke oi, o le wholawholanga le ale atua ma le whamanguianga le atua ia apele amo. O le ko lau e le atua ia apele amo le manguia le e manguia ia apele amo. E mena le atua i le whai unga suta si mai, inga ua i loe le atua wa umang whamanguia e le atua apere amo makau ki e le whea ngaingane. Te loa so se whea ngainga lawa. E iei le me wha mau e le whea ngainga.
e le pine fa mau o le whenga, pe mai le tala le atua, ia apele amu. Tō te mai, o la tātou whenga le nei, maha o tō, a toa malau whanau, pe ama vai atu oe, tō te tausi, tō te tausia, fe mai le atua ia apele amu, ama vai atu oe, mai o tō te tausia le whenga nei, fe mai lo le atua, e peritone ina tane umalawo ia te o tō. Amen. Aleluia. Kei lo oe o whea tu e te oe amatanga. O le whenga, e umanga whaile whenga, o ngā whaile i o le mama, ale te mai taima le ali, o le wha maunga, ma le wha ilonga ngā o le whenga le o umanga o sia. A o le whenga la le atua ma peramo. Pau le o le whenga ngā wha ngai le atua, ia tama tane umala wa usarai. Amen. Whe mai a peri tome ina foi, pa ua o tō tino, e whai ai foi, ma whai longa o la tātou whenga, ma o tō. Wa, aleluia. Wa kango le atua, ua whai longa o le whenga lea. A le whai longa o le whenga lea le atua ma aperamu. O tamatane umalamu, e whapenganga peri tome ina umalamu. Amen. So se keimi la e perito a mafau la ia le tamatane e manga kua e longa mafau le fea ngainga sa whaia le atua. Amen. Aleluia. E manga kua langa lai whai le tino. Amen. Aleluia. O lai ave esel pa o le tino. Amen. E whai mei le atua e whai ma fea ngainga e whau whai mei whai le atua e apelabu. Mai kausila i o le fea ngainga. Amen. Aleluia. O me le whai pasulu lua mai ona ua o le ua walu ona po ia ngā whai pula whai pasulu tolu mai e perito mina lava o le ua whanau i lau a inga ma le ua whaatawina i au tupe o oto tino la tātou whenga o le whenga e whaavavau. Amen. Whai mei e whai fo i o oto tino o pau eve ese pau o tutu e fai la ma whenga lea o le fai longa la leo le whenga whai mai e whaavavau le whenga. Amen. Aleluia. Whai mele i o le atua le whai pasuma lima e whapea mai fo i le atua i a apere amu o sara la wawa aua e te toe wala au ina lona ingoa i a sarai a o sara lona ingoa lea wa sui fo i male ingoa o le hawa apere amu. Amen. Kei lo le mo fai atu e toi. Aisea, o fai longa mea ia, e wha amana, e manga kua i pere tangata, le wala aua le atua nga wala aua i halato. Amen. E manga kua i pere apele amo masara, o le mea ni ngei wa kupu wa kasui o mai ngoa, peritome tamen, peritome ia tama uma. E wha mangaku mai ai, le whea ngainga lenga fai ma le atua. Amen. Aisea, inga ia, aua ini toi ngalo le whea ngainga. Amen. Aleluia. E isa wala aua le atua ia oe wa ngalo ia oe. O e mana tua le amatanga o le wala aua le atua ia oe. Amen. O e mana tua inga se wala aua le atua nga wala aua ia oe wa e koe kaumanga ku ngaku wa ngalo. Amen. Te ilo oe fai e le atua le me fai longa ina le whenga. Amen. Aleluia. Vi ia le atua le dita e au. Ona wha pa ufa o leo apere amo. Ua ata ma wha pe ifo lona loto. E whanau mai ia se atali i le tangata wa se lau ona tausanga. O sara foi e whanau e ia wa iwa se fulu ona tausanga. Amen. Wai wa ele mea lewa whai mai e apar amo i le atu. Wai wa ele mea lewa i loa le loto apar amo. Ola se fola langa i nā te le. Ola se polo misia le atua pa maungianga le atua i apar amo. A lea lau whai mai tala tuispa ia ua whapa ua apar amo ma ata. Amen. Ai sea, whai mua se lau o kausanga, o iwa sifuru kausanga o sara. Kei lo oe le temi, lo whai ke oe. O awa, e le temi tātou te tānofi, e whapo kalame le wala awa le atua i haka Amen. Wa sau le wala awa e waku kongo lau po kalame, wa le tau i matau sanga molo taimi. Amen. O nga e ngofo lona ia wa koe ti leile wala awa le atua i a oe. Ai sea, whai mei oe le whikaui. Fika i lo kaimi mai lo ai ke vai oe a wala au le atua ia ke lo e mawhai le atua o koe whaakele ngisi kausanga ia oe ia e lo le atua e onga le wala au e pule le atua i o kako wasu ma le wala au le atua i lo soifua mo lo uolanga. Amen. Haleluia. Awa la tātou te masa salo i wala au le atua
pe hau aku le wala au le atua ia oe. Amene, ia e tu la i lunga i lo fa tutua, me e fa kingo le wala au le atua. Amen. Haleluia. E wa aila ia i le wala au le atua. E te lo e, na fa mau e o mai le taimi nei wa fa bele fa i lunga le, wa fa wa vau le fe nginga le atua ma per amo. A o ta uala, e te lo e, wa umma fu ona fa na utfo wina ta ua ia Yesu ke viso. Amen. O le fea nginga fu ile mele na sa o sia e Yesu ke viso. O lona toto wa fa pe nana faima fa ilonga o le vala aua le atua ia oe. Amen. Ke lo mo fa nga fu winga oe. Amen. Wa etalia Yesu e faima ali ma fa ola i lo langa. E te lo por fa mantuma fo le fa mentala tus pa i mai o le ipule nei o le fea nginga fu le ai lo toto. Ke lo e wa vala au wina i tātou ia Yesu ke viso. Ia awanangi i whape, e leo se vala au le mea, wa vala au le atua ia gako. Amen. Haleluia. Wa vala au wina i tātou i le alofa tu no le atua e ala ia Yesu ke viso. O le ala le whailonga o le whenga lea. Amen. Ale o le toto o Yesu ke viso. Amen. Ale o mo malingi le toto o Yesu ke viso mo tā ua. Amen. O le whailonga leo le whenga wa umana wha mau whailonga ina Yesu ke viso. Ua whanau whawina i o whanau whawinga. Amen. O lai ki kilo la i ere wala au le atua, kai minge i o lauolang. O le fo wala au o e le atua. Amen. O le fo wala au le atua i lauolanga. Amen. O le teimi wa e te talia i Yesu e whaimari i whaola i lauolanga. O le wala au le mea na. O na wa e talia Yesu wa wala au wina oe i le alofa tu no le atua. Amen. O le ale wha mau whailonga. Ale toto o Yesu ke viso. Amen. Ua uma ona wha malingina le toto o Yesu ke viso. Wala au ai oe le wala au. I le wha totua. Amen. Haleluia. Ia awhai o e sila e wa tangai me temini. Ia awe sau pati le atua. Amen. O lo wala winga wa wala au oe le atua e ala ia Yesu ke viso. Amen. Wala au apele amo e le atua. Ale o wala au mai le atua iau. Ele i whaapela. Nga umalonga wala au e le atua apele amo. Ngaka i ngale wala au le atua le hei. Wo o mai le taimi o oe. Amen. Wo o mai le taimi o ta ua. O le wa wala au wina i ta ua. I le alofa tu noa o le atua. E ala ia Yesu ke viso. O le toto lao Yesu ke viso. O le whai longa lea. Amen. O le tawhea nginga ma le atua. Amen. Haleluia. Ia le atua le ni tai au ba ia le wha malosi au mo oe. A tau le nei aso. O le wala au le atua ia apere amo. Wala au fo i le atua ia atua. E mana tua la. E iei mea e ave ese o taho langa. Amen. E iei mea e tate ave ese o tata ngata i le wala au le atua. Amen. Sui e le atua le imoa apere amo. Sui e le atua le inoa sara. Amen. Me mai le atua ia e savali o luma ma ia sa o lawa mio. Amen. I le suafa manu malo Yesu ke viso. Amen. Amen.